Ta rzeka w sercu Kaszub Północnych jest domem licznych gatunków ptaków i ssaków, a w jej krystalicznie czystych wodach znajdziemy prawdziwe bogactwo ryb. Ale to nie one przywiodły nas w to miejsce. Jesteśmy tu po to, by pokazać Wam życie rzadkiego gatunku bytującego na pograniczu nowoczesnego świata i dzikiego żywiołu. To właśnie tutaj, w obliczu dzikiej przyrody, co roku między dorosłymi osobnikami i ich potomstwem tworzą się silne więzi, które przetrwają całe lata. Od kilku dni oswajamy plażowiczów z naszą obecnością. Dziś ta cierpliwość się opłaciła. Mamy bowiem okazję zaobserwować, jak koczownicze plemię okiełznuje wiatr. To wysoko postawieni w nadmorskiej hierarchii surferzy. Młoda samica, by zaznaczyć swoją obecność na akwenie, przystraja swoje skrzydło w jaskrawe kolory. Młode samce i samice łączą się tutaj w pary, by wspólnie przetrwać trudy nadchodzącego sezonu plażowego. Ta parka uwiła sobie gniazdko na pokładzie jednej z pomeranek, które pływają po tych wodach od 200 lat. To, co na pierwszy rzut oka wygląda jak bieszczackie szczyty, jest w rzeczywistości pejzażem na wskroś kaszubskim. Właśnie tutaj, pośród zielonych wzgórz, możemy obserwować wspaniałe okazy dwojga seniorów. Zmierzają właśnie na szczyt, ku otwartej przestrzeni. Osobniki w ich wieku lubią spoglądać na świat z szerokiej perspektywy. Jest! Ten tubylec właśnie zetknął się z obezwładniającym działaniem sztuki. W tej chwili jesteśmy dla niego całkiem niewidoczni. Istnieje dla niego tylko rzeźba, a cała jego energia skupiona jest na odnalezieniu jej sensu. Musimy być ostrożni, gdyż młode bywają płochliwe. Bliskość Zatoki Puckiej jest czynnikiem, który wzbudza w nich pragnienie żeglugi. Być może w przyszłości któreś z nich przepłynie na Mierzeję Helską w zbudowanym przez siebie kanu. Kaszuby Północne to miejsce, które należy do ludzi. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie.